katan, o sıcacık gülüşünle. İçimizi eriten o mükemmel bakışlarınla. Öfkelenince büyüyen gözbebeklerinle. Mankenlere taş çıkaracak fiziğinle. O kusursuz tarzınla. Hiç tanımadığın insanlara gösterdiğim mucizevi samimiyetinle. Ağlayınca ağlatmanla. Herkesin imrenerek baktığı, kıvırcık, buklelerinle. O dudakların büyüsünle. İçimizi işledin. Yüzlerce ülkede Milyonlarca kalp tek bir isim. Hande Doğandemir. Odur anne abla. İyi ki doğdun Hande, seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun Hande, seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun Hande, seni seviyoruz. İyi ki doğdun Hande, seni çok seviyoruz. Londra'dan sevgilerle. Happy birthday! Herkesten farklı sevdiğimiz kadına farklı bir video hazırlamak istedik. Sırf sana en çok yakışan şeyi yüzünde belirmesi için yıllarca bilmeni dileğiyle.